Текӏуэныгъэшхуэр илъэс блыщӏрэ тхурэ щрикъуа юбилейщ. А махуэр гъэлъэпӏэным и къэухьым къриубыдэу ветеранхэм я бынхэм, ахэм я быныжхэм жаӏэжу куэдым дедэӏуащ, ттхащ. Зауэ губгъуэм илъэс бжыгъэкӏэ итами, псэууэ зи унэ къэзыгъэзэжын зи насып къихьа зауэлӏт Мамхэгъ Жабэни. Жабэн адыгэ газетым и гъащӏэ псор щезыхьэкӏа журналист, тхакӏуэт. Адыгэ газетым и тхыдэм теухуауэ зыгуэр жаӏэхэмэ, зи цӏэ ипэ иту къраӏуэхэм яхэтщ Мамхэгъ Шэхьэбэн. Илъэс пщӏы бжыгъэ абдеж щигъэкӏуам къриубыдэу очеркрэ рассказу итхар ятеухуат мамыр гъащӏэр зэфӏэгъэувэным, ар егъэфӏэкӏуэным, ауэ и щӏалэгъуэр зыхиубыда зауэ нэщӏэбжьэр и фэкӏэ, и псэкӏэ, и щхьэкӏэ зыхэзыщӏа зауэлӏым ар псэуху игу ихуакъым. Езыр щӏалэ щэхут, инуи мыпсалъэу, апщыгъуэми зауэм теухуауэ жиӏэр мащӏэ дыдэт, уеблэмэ зыри щыжимыӏэххэри нэхъыбэжт. Ауэ лӏыгъэ хэлъу зэрызэуам и щыхьэтт къыхуагъэфэща къэрал лӏыхъужьыгъэ дамыгъэхэр. Лӏыхъужьыгъэуи езым къыщыхъутэкъым махуэ къэс игъэзащӏэ зауэм къыщекӏуэкӏ пщэрылъхэр. Апхуэдэ зыт щӏымахуэ пэщӏэдзэу псым зыхидзэу телефон кӏапсэ щызэпищӏэжауэ щытари. Эпизод гуэрэхэр сэри къызжаӏэжауэ соцӏыхуж там. Я кабелыр зэпычри, псым а псыри щӏыӏэбзэт, псым зыхидзэри, а кабелыр дзэкӏэ къифыщӏри зэпищӏыжауэ щытат. Ар щызэпищӏыжам дей зыщӏыпӏэ срочну сӏэсӏыхурэ телефоным звонить ящӏынэти, нтӏанэ а телефонный связыр къэлэжьэжа. Мис апхуэдэ гуэрэхэр эпизод ахэр сэ зыгуэрэхэм и ныбжьэгъухэми сытхэми яцӏыхуауэ сэ къызжаӏэжа. А так обычно апхуэдэ эпизодхэм пари тэрэзу къыджиӏэтэкъым. Ар щэхуу щытат си адэр. Ставропольскую партийный школэр ар къиуха, нтӏанэ заочну высшая партийная школа при ЦК КПСС Москва дей ар къиуха. Ар къыщиухам еще как раз абы редакцэр иджыпсту Дом Советым зэрыдэщытым дей щыӏат, сэ абы сыкъэкӏуауэ, абдей Мысыр епсалъэт, Охътов Анзор там и тхылъ гуэрэхэми еплъти, а сэ просто бжэм дей сӏутти, зэхэсха мол там, мис мыр къэбуха, мор къэбуха. Девятый школым сэ седжа, 51 годым сэ сыкъэхъуа, быныплӏ щыӏа там. Шыпхъуитӏрэ зы къуэшрэ сиӏа. Псори тхьэмыщкӏэхэр щыӏэжкъым. Сэ зыра си адэм и къуэу къэнэжар. 1731 гъэм июным и 92 пщэдджыжьым Мамхэгъ Шыхьэбэн къэрал гъунапкъэм щыӏэу ирихьэлӏами, и насып къихьат псэууэ къекӏуэлӏэжыну, ауэ зауэм дэкӏар и унагъуэм щыщу езым и закъуэтэкъым. Мы зэкъуэш-зэшыпхъухэр блы хъути, нэрыбгиплӏ. Гуащэгъагъ, Кукуэ, Цуцэ, Аюб, Жыхьэбэн, Сопэ жоу. Зауэр къызэрежьу, 22 числом я а зауэ хьэлъэр къыщежьам, первэ махуэм плӏыри зэкъуэшищыр я зы шыпхъур жоуэ дэкӏахэ, зауэм ӏухьахэ. Ар къезбжэкӏынщи, си адэ тхьэмыщкӏэр нэхъыжьщ, Аюб. Аюб къыкӏэлъыкӏуэр Ерэжыб, Ерэжыб къыкӏэлъыкӏуэр Жыхьэбэн, Жыхьэбэн къыкӏэлъыкӏуэр Сопхъэн. Я зы шыпхъу нэхъыщӏэ дыдэр дэкӏа зауэм, а нэхъыжьхэр унагъуэ исти дашахэ. ӏуэхум и пэ уилъадэу жыпӏэмэ, Шыхьэбэн и орденхэм ящыщ зыр къыщӏратар Украинэм и зы къуажэ цӏыкӏу гуэрым и дыхьэпӏэм и деж щызэрихьа лӏыхъужьыгъэрат. Абдеж щагъэбыдат нэмыцэ пулемёт расчётищым, шэр ди сэлэтхэм къытраунащӏэт, уи щхьэр къыуамыгъэӏэту. Арати, Мамхэгъ Шыхьэбэн куэдрэ мыгупсысэу и топыр ятригъэпсыхьри, пулемётхэм я хэщӏапӏэр щӏым щыщ ищӏыжат. А ӏуэхугъуэми абы ещхь адрей зауэ къэхъукъащӏэхэми зэи я гугъу ящӏтэкъым езыми къыдалъхуахэми. Жыхьэбэн артиллеристу щытащ. Зауэм, ну, куэд къыджиӏэу щытакъым, сэ пцӏы супсыну сыхуейкъым Жыхьэбэн. Зауэм си адэ тхьэмыщкӏэри, си адэм и шыпхъу тхьэмыщкӏэри щӏагъуэ тепсэлъыхьу щытахэкъым сцӏыхукъым. Зэи девятый майм зыгуэрэхэр къыщӏыхьэмэ, Зыгуэрхэр жаӏэжт зауэм зэдыӏутахэм. Апхуэдизу мыр моуэ тщӏати, моуэ тщӏати жаӏэу. Ну, сэ сцӏыхур зыщ, Жыхьэбэн тхьэмыщкӏэр Курская дуга мазэкӏэ июлым 43 гъэм танковое Прохоровское сражением артиллеристу уӏэгъэ хьэлъэ къытехуауэ щытащ дэ зауэм. Мыгъуэм хуэзати, мыбы мыӏей иӏа мыгъуэм яхэтауэ. Ну, сэ сцӏыхужыращи, а уӏэгъэ хьэлъэр зауэ нэужьми къехьэлъэкӏыу, Топышэм и кӏапэ и тхьэмбылым хэлъу сыт щыгъуи, сыт щыгъуи тӏэкӏу сегъэдзыхэ жиӏэу щыта. Мы сымаджэщми щыщӏэхуаи щыӏэ. А уӏэгъэм топышэм И дзакӏэ гуэрэ и легкэм хэлъу къэна, къыхахмэ хъунутэкъым. Апхуэдэурэ щытат совет сэлэтым и зауэ гъуэгуанэр. Сэлэт шырыкъум ита дэтхэнэми ещӏэр абы гузэвэгъуэу, лӏэныгъэу щызэблэкӏар. Аргуэру ӏухьэжри, ар 43 годым. 44 годым абдейрат зауэр немыцэр ӏуагъэкӏуэтын щыщӏадзам, сэ сцӏыхуу медаль за отвагу щы кърата, къыхуагъэфэща. И орден второй степени Отечественная война къыхуагъэфэща. Иужькӏэ зауэр иуха нэужьым 1192 гъэм орден первой степени Отечественная война къратыжауэ щыта. А нэгъуэщӏ мис езым зэрыжиӏэжымкӏи и документхэр мыдейм кӏылъымпӏэхэр щыӏэхэщ, диӏэхэщи, Украинский фронтым артиллеристу хэтауэ ара зэрыщытыр. Украинэм нэмыщӏ Жыхьэбэн зауэм щыгъуэ здэщыӏахэм ящыщщ Европэм и нэгъуэщӏ къэралыгъуэхэри. Апхуэдэ дыдэу зауэм и гъуэгуанэр зэпызычахэм ящыщщ зэкъуэшхэм нэмыщӏу Жыхьэбэн сымэ я шыпхъу зенитчицэ цӏэрыӏуэ Шыбзыхъуэ Сэупхъани. Сэупхъан зауэм ӏухьэри женский зенитный батальоным хэта. Зауэм и кӏыхьагъым хэта, зауэр иухыхукӏэ. Аюб, Ержыб сымэ? Ерэжыб тхьэмыщкӏэр, си адэ къуэшыр, ар Сэ сцӏыхур ара хуабжьу а тхьэмыщкӏэр дашри, зауэм ӏукӏуэда здаукӏари яцӏыхукъым. Без вести пропал. Мыдэкӏэ Ерэжыбыр апхуэдэу хъуа. А си адэ тхьэмыщкӏэр Зауэм ӏуашэри кавалерийский полк, Кавказский кавалерийский полкым хэту, окружением хэхуэри, Ростов дей къыщӏэкӏын. Ростов ӏуашэри зэуэн щӏадзэри, апхуэдэу зауэу зы гуп цӏыкӏу хъууэ, даже ди къуажэ нэрыбгэ бжыгъэ апхуэдэу Си адэм и гъусэу плен хъуауэ, за девятый майм-тӏэ пщыхьэщхьэкӏэ ныщӏыхьэмэ тепсэлъыхьыжхэт. Къанлокъуэ Джэхьфэр, ахэр зы ныбжьу, Къанлокъуэ Джэхьфэр, Бакӏуу Хьэшмырзэ, Сонэ Хьэниц, Тэркъул Аслъэнджэрий. Ахэр зэгъуса псори а къеббжэкӏахэр? Ахэр зэгъусэу плен хъуахэщ. Пленым къаутӏыпщауэ губгъуэм лажьэу здитым а гупыр зэщӏакъуэри поездым ирагъэтӏысхьэри Кемеровэ яшах. Кемеровэ здашам дыщэ къыздыщӏахым шахтэм проходчикыу щӏэта вольное поселение зэреджэр. Апхуэдэ уасэт атӏэ щӏатар къэралышхуэм иса цӏыхухэм а текӏуэныгъэшхуэм папщӏэ. Зауэм къэкӏуэжа нэужьи идеологие фронтым псэуху ӏутыжащ Мамхэгъ Жыхьэбэн. Адыгэ газетым и журналист пажэу, Тхакӏуэхэм я союзым и лэжьыгъэм жыджэру хэту, рассказхэмрэ очеркхэмрэ зэрыт тхылъхэр къыдигъэкӏыу. Апхуэдэт атӏэ сэлэт щхьэмыгъазэу зэуа ди лӏыхъужьхэр, ахэр дигу къэкӏыжыну нобэ псэухэм ди пщэрылъ пажэщ.